Shalom dan salam sejahtera. Firman Tuhan adalah pelita bagi wanita. Kita hidup di zaman di mana anak-anak berhadapan dengan pelbagai cabaran di sekolah. Bukan hanya akademik, tetapi juga cabaran sosial dan emosi. Salah satu isu yang semakin membimbangkan ialah bully. Bully bukan sekadar gurauan keterlaluan. Ia adalah serangan terhadap harga diri, keyakinan, bahkan masa depan seseorang anak. Firman Tuhan dalam Amsal 31 ayat 8 dan 9 mengingatkan kita, bukalah mulutmu untuk orang yang bisu, untuk hak semua orang yang merana. Bukalah mulutmu, hakimilah dengan adil, dan belalah hak orang yang tertindas dan yang miskin. Sebagai ibu, istri, dan wanita yang Tuhan percayakan dengan peranan membentuk generasi akan datang, kita dipanggil untuk menjadi suara dan pelindung bagi anak-anak kita. Kita harus memahami dan peka terhadap tanda-tanda bully. Bully sering terjadi secara senyap. Anak-anak mungkin pulang ke rumah dalam keadaan murung, tidak mahu ke sekolah, atau menunjukkan tanda-tanda seperti lebam yang tidak dapat dijelaskan. Prestasi akademik merosot atau perubahan sikap secara mendadak. Sebagai ibu, kita perlu peka dan sentiasa membuka ruang untuk anak bercerita. Kolose 3 ayat 21 mengingatkan kita, hai bapak-bapak, janganlah sakiti hati anakmu, supaya jangan tawar hatinya. Prinsip ini juga berlaku kepada ibu. Kita perlu menggalakkan, bukan mematahkan semangat anak. Ambillah waktu untuk mengajar anak menjadi kuat di dalam Tuhan. Kita tidak dapat mengawal semua yang berlaku di sekolah, tetapi kita boleh membekalkan anak dengan kekuatan rohani. Ajarkan mereka bahwa identiti mereka bukan ditentukan oleh kata-kata atau perlakuan orang lain, tetapi oleh siapa mereka di dalam Kristus. Mazmur 139 ayat 14 berkata, aku bersyukur kepadamu oleh kerana kejadianku dahsyat dan ajaib. Apabila anak memahami nilai diri mereka di hadapan Tuhan, mereka lebih kuat menghadapi tekanan dari luar. Kita juga harus mengambil tindakan bijak dan berlandaskan kasih. Sebagai ibu bapa, kita harus berani mengambil langkah apabila mengetahui anak menjadi mangsa bully. Berbincang dengan pihak sekolah, guru atau konselor. Tetapi lakukan dengan bijaksana, bukan dengan kemarahan semata-mata, melainkan dengan kasih yang ingin mencari penyelesaian. Firman Tuhan dalam Mika 6 ayat 8 mengajar, telah diberitahukan kepadamu hai manusia, apa yang baik, dan apakah yang dituntut Tuhan daripadamu selain berlaku adil, mencintai kesetiaan, dan hidup dengan rendah hati di hadapan Allahmu. Sebagai pemimpin rumah tangga, kita haruslah menjadi teladan dalam menghadapi konflik. Anak-anak belajar melalui contoh. Jika mereka melihat kita mengatasi konflik dengan hikmat, kasih, dan doa, mereka akan belajar melakukan perkara yang sama. Jadilah contoh yang menunjukkan bahwa kekuatan sejati bukanlah membalas dendam, tetapi mengatasi kejahatan dengan kebaikan. Roma 12 ayat 21 menyatakan,
Janganlah kamu kalah terhadap kejahatan, tetapi kalahkanlah kejahatan dengan kebaikan. Bawalah segala masalah kita ke hadapan Tuhan. Doa adalah senjata yang paling kuat. Berdoalah setiap hari untuk perlindungan, kebijaksanaan, dan kekuatan anak-anak. Doakan juga agar hati pembuli diubahkan oleh kuasa Tuhan. Ingat janji Tuhan dalam Mazmur 34 ayat 18. Tuhan itu dekat kepada orang-orang yang patah hati dan Ia menyelamatkan orang-orang yang remuk jiwanya. Ketika kita membawa masalah buli ini kepada Tuhan, kita sedang menyerahkan sesuatu yang di luar kemampuan kita kepada Dia yang Maha Kuasa. Sebagai ibu, kita mungkin tidak selalu ada di sisi anak di sekolah, tetapi Tuhan ada di mana-mana. Dalam doa, kita bukan hanya memohon perlindungan fisikal, tetapi juga perlindungan emosi dan rohani untuk anak-anak kita. Doa memberikan ketenangan kepada hati kita sebagai ibu dan membuka pintu agar Tuhan campur tangan dengan cara-cara yang tidak terjangkau oleh usaha manusia. Doa menjadikan hati kita lebih peka, lebih sabar, dan lebih dipimpin oleh Roh Kudus dalam menangani masalah ini. Ingatlah, Tuhan bukan sahaja dekat kepada anak yang terluka, tetapi Dia juga dekat kepada ibu yang menangis dan memohon bagi anaknya. Sahabat yang dikasihi Tuhan, sebagai wanita, istri, dan ibu, kita mempunyai peranan penting dalam melindungi, menguatkan, dan membimbing anak-anak menghadapi dunia yang kadangkala kejam. Kita bukan sekadar membesarkan anak untuk cemerlang di sekolah, tetapi membesarkan pahlawan iman yang berdiri teguh di dalam Tuhan. Dunia mungkin coba merobohkan keyakinan mereka, tetapi kita boleh menjadi benteng kasih, doa, dan teladan yang meneguhkan mereka sehingga mereka mampu berjalan sendiri dengan iman yang kukuh. Jangan lupa untuk melayari dan subscribe saluran YouTube kami di youtube.com/@hopetv. Tuhan memberkati.